بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الكرام الطيبين. السلام عليكم. Today we shall continue studying the teeth and gingiva. Lymphatic drainage of the teeth and gingiva. Lymphatic vessels from the teeth and gingiva drain mainly into the هذه الأماميات، المن ال submental، الجانبيات يعني ال premolar وال molar ال submandibular، والمجموعتين تروح من لل deep cervical nodes. هذين الاثنين lie along the course of the internal jugular vein. Innervation، اقصد innervation مالت ال teeth وال gingiva. All nerves that innervate the teeth and gingiva are branched from the divisions of the trigeminal nerve. Divisions of the trigeminal nerve. يا divisions؟ اثنين، اللي هن ال maxillary وال mandibular divisions. نجي على على اول division او على ال lower jaw، خلينا نتحدث بهيج طريقه. Inferior alveolar nerve اللي تغذي منه؟ تغذي ال lower jaw، تغذي ال lower jaw. The lower teeth are all innervated by a branch from the inferior alveolar nerve, which originates in the infratemporal fossa. هاي infratemporal fossa هنا. Infratemporal fossa from the mandibular division of the trigeminal nerve. إذن ال inferior، إذن lower teeth, teeth of the lower jaw كلها تغذي inferior شنو؟ Alveolar, inferior alveolar nerve. هذا منين جاي؟ جاي من mandibular division of the trigeminal nerve. زين، inferior alveolar nerve originates from the mandibular division of the trigeminal nerve in the infratemporal fossa. يجي يفوت بنفس الطريقة مالت inferior alveolar artery، يفوت على medial aspect or medial side of the ramus or of the mandible، يلقى mandibular canal، يفوت ويا ال associating vessels، اقصد بال artery، inferior alveolar artery. زين، enter the mandibular foramen on the medial surface of the ramus of the mandible and travel anteriorly، إلى الأمام، زين، through the bone and the mandibular canal. Branch to the back teeth originate directly from the inferior alveolar nerve. شوف، هاي من هاي من تروح للأسنان الخلفية مباشرة من inferior alveolar شنو؟ من inferior alveolar nerve. نجي إلى نفس الفكرة مالت ال artery، نجي هنا لل mental foramen. ال nerve اللي هو ال inferior alveolar nerve يطلع أو مقابل، أو هنا مقابل ال first premolar teeth. زين، ينقسم إلى قسمين، ينطينا قسم سميناه أو فرع سميناه incisive، والفرع الثاني سميناه ال mental branch، incisive وال mental branch. زين، adjacent to the first premolar tooth, the inferior nerve divide into incisive and mental branch. صار هذا ال incisive وهذا ال mental، هذا ال mental branch وهذا ال incisive. زين، شروح شوف، the incisive branch innervate the first premolar. احنا ايش قلنا؟ ال inferior alveolar غذى ال posterior teeth، يعني third, second, first molar و second premolar. ال first premolar وال canine وال incisor اللي هو ال lateralis وال medialis او centralis، العفو، منو يغذيهم؟ يغذيهم ال incisive nerve. زين، ومو بس ال teeth وانما حتى ال gingiva اللي وياها، associated vestibular buccal gingiva. The mental nerve exits the mandible through the mental foramen and innervate the chin and the lower lip. هسه إعادة سريعة إلى هذا الفرع أو inferior alveolar nerve. ال inferior alveolar nerve بيطلع منين؟ من mandibular division of the trigeminal nerve. بيا منطقة؟ بال infratemporal fossa. يجي على ال medial side مالت ال mandible، يفوت من خلال ال mandibular foramen، ال mandibular canal. بداخل ال canal يعطينا فروع المن؟ لل third, second, first molar و first premo second premolar. Adjacent او and opposite to the first premolar، ايش راح يسوي؟ راح ينقسم الى فرعين، يتفرع الى فرعين، incisive وال mental. اثنيناتهم الفرعين يطلعون من mental foramen. ال incisive يروح يغذي ال first premolar، ال canine، وال incisor ات الاثنين اللي من ال lateralis وال centralis. ما تبقى اللي هو ال mental راح يغذي ال chin وال شنو؟ وال lower lip. Anterior، middle and هسه نجي على اليمين. خلصنا ال teeth of the lower jaw، نجي على اليمين على ال teeth of the upper jaw. Anterior، middle and posterior superior alveolar nerve. هذه خلينا نشوف ذول منين يجون. All upper teeth are innervated by the anterior، middle and posterior superior alveolar nerve, which originate directly or indirectly منين؟ From the maxillary division of the trigeminal nerve. ذاك ال lower jaw من ال mandibular division، هنا منين؟ من ال maxillary division. زين، V2. The posterior superior alveolar nerve originate directly from the nerve in the pterygopalatine fossa. من يا nerve؟ من ال شنو؟ من ال maxillary division of the trigeminal nerve. هذا يا nerve؟ ال posterior superior alveolar nerve. زين، هذا وين راح يروح؟ راح شنو؟ Through from directly from the pterygopalatine fossa. من هذا؟ هو posterior superior alveolar nerve، لوناه باللون الاصفر highlight حتى نعرفه. Originate directly from the nerve in the pterygopalatine fossa. هاي ال pterygopalatine fossa يطلع من ما بيطلع منه شنو؟ خلينا نشوف، كبر الصورة حتى نستفاد منه ونشوف هذه منو ال شنو؟ وين ال posterior superior؟ هذا ال posterior superior alveolar nerve. Posterior superior alveolar nerve منين طالع؟ من ال maxillary، بيا منطقة؟ بال pterygopalatine fossa. زين، خلينا نشوف ال course مالته، وين راح يروح؟ ايش راح يسوي؟ Exit the fossa through the pterygomaxillary fissure and descend on the posterolateral surface of the maxilla and enter the maxilla through a small foramen. وين مكانه؟ Approximately midway between the pterygomaxillary fissure and the last molar tooth. خلينا نشوف، هذا هو ال maxillary division of the trigeminal nerve V2. بال pterygopalatine fossa شطانه؟ انطانه nerve سميناه posterior superior alveolar nerve. هذا ال posterior superior alveolar nerve يمر على ال posterolateral surface مالت من؟ مالت هاي كلها ال maxillary، هاي كلها ال maxillary، posterior lateral surface of the maxillary، of the maxilla، I'm sorry، midway between شنو؟ Between the pterygomaxillary fissure، هذا هو pterygomaxillary fissure، and the شنو؟ And the first molar tooth. يلقى له foramen على posterior lateral surface of the maxilla يفوت بيه. فايش راح يصير؟ راح يصير سريانه او ال course مالته داخل ال maxilla itself، داخل ال maxilla itself. زين، هسه ال posterior superior alveolar nerve دخل الى ال maxilla من خلال ثقب، من خلال foramen. هذا ال foramen وين؟ قلنا midway بين منو منو؟ بين ال pterygomaxillary fissure and the last molar tooth and pass through the bone and the wall of the maxillary sinus. يعني شنو maxillary sinus؟ هذا هنايا هاي المنطقة، هاي المنطقة كلها شنو؟ Occupied by maxillary sinus. يعني شاكو بي sinus اللي هو شنو؟ ال maxillary الوجني. زين، the posterior superior alveolar nerve then innervate the molar teeth through the superior alveolar plexus formed by the posterior، middle and anterior alveolar nerve. زين، نرجع حتى نتحدث عن ال nerve بسرعة قبل ما نعوفه ونروح لل middle وال anterior. هذا هو احنا قلنا ال upper teeth of the upper jaw innervated directly or indirectly by a branch from the maxillary division of the trigeminal nerve. اول فرع قلنا posterior superior alveolar nerve يطلع من ال maxillary بال pterygomaxillary شنو؟ Pterygopalatine. Fossa. يجي descend on the anterolateral surface، posterior، sorry، lateral surface مالت ال maxilla، يلقى ثقب. هذا الثقب منتصف المسافة بين ال pterygomaxillary fissure وال first molar tooth. يفوت بيه، راح يصير بداخل ال bone، داخل تركيبة ال maxilla. بداخل تركيبة ال maxilla ايش عندنا؟ عندنا sinus. بداخل هذا ال sinus راح يتكون عندنا plexus، شو نسميه؟ Superior alveolar plexus. منو يسوي؟ يسوي ال posterior واحد، ال middle اثنين، ال anterior superior alveolar nerves. من يكمل هذا ال nerve؟ من يشترك بهذا ال plexus؟ انه بيعوف ال plexus ويروح يغذي ال 3 molar teeth، يغذي ال 3 molar teeth. هذا منو؟ ال posterior superior alveolar nerve. خلصنا من عنده، نيجي على اليمين، على ال middle وال anterior. زين. The middle and anterior superior alveolar nerve originate from the infraorbital branch of the maxillary division in the floor of the orbit. احنا حتى من تحدثنا عن الشريان ال infraorbital artery قلنا منين يطلع؟ قلنا يطلع من ال maxillary شنو؟ Artery. وين؟ ال pterygopalatine fossa. منين فات؟ من خلال ال inferior orbital fissure، راح لقى روحه داخل ال شنو؟ Orbit، يعني بال floor of the orbit. النوب لقى groove ولقى canal. هذا ال groove وهذا ال canal شو نسميهم؟ نسميهم infraorbital groove and canal. ينتهون اثنيناتهم على السطح الخارجي مالت ال maxilla بواسطة ال infraorbital foramen. وين ال infraorbital foramen؟ هذا مكانه، هذا مكانه. المهم هسه صارت عندنا واضحة. اذا ال middle وال anterior superior alveolar nerve اثنيناتهم branch مين؟ من ال infraorbital nerve. Infraorbital nerve branch من؟ من maxillary division of the trigeminal nerve. نرجع، infraorbital nerve منين يطلع من ال maxillary division of the trigeminal nerve؟ بال pterygopalatine fossa. شلون يوصل لل orbit؟ يفوت من خلال ال inferior orbital fissure. طب لل orbit، شلون يطلع من ال orbit؟ يلقى قدامه groove و canal، شو اسمهم؟ اسمهم ال infraorbital groove and canal. ينتهون بشنو؟ ب foramen. هذا ال foramen، foramen شو نسميه؟ Infraorbital foramen. هسه نجي ال middle وال anterior superior alveolar nerve، اثنيناتهم branch منين؟ من ال infraorbital nerve. نشوف هذا وهذا ال two branch شلون يطلعون من ال infraorbital nerve. زين، اول واحد من عندهم، اول واحد ال middle superior alveolar nerve arises from the infraorbital nerve in the infraorbital groove. احنا مو قلنا ال infraorbital عبارة عن groove و canal؟ Groove يعني فقط شنو؟ فقط خندق ما بي سقف. ال canal لا، قناة كاملة. فداخل ال groove، داخل الخندق، يطلع الفرع اللي هو شنو؟ Middle superior alveolar nerve. خلصنا. هذا وين يروح؟ Passes through the bone in the lateral wall of the maxillary sinus and innervate the premolar teeth via the superior alveolar plexus. يعني شنو؟ نجي مرة ثانية نتفرج على الصورة. هنا اجينا، هذا هو ال middle، هذا هو ال middle شنو؟ Middle superior alveolar nerve. طلع منين؟ من ال infraorbital nerve. بيا منطقة؟ بال groove مالت ال infraorbital شنو؟ Groove and canal. زين، من طلع من ال اتفرع من ال infraorbital nerve، فات بال bone، اجى لقى روحه وين؟ فوق ال premolar tooth، غذاهم اثنيناتهم. هسه اللي غذى ال molar teeth شنو؟ شو اسمه؟ ال posterior superior alveolar. اللي غذى ال premolar من هو؟ ال middle superior alveolar nerve. ال posterior superior بال pterygopalatine fossa، ال middle منين؟ من ال infraorbital شنو؟ Groove. بقى اخر واحد اللي هو ال anterior superior alveolar nerve. ال anterior superior ايضا يطلع من ال infraorbital nerve، لكن وين؟ ال middle كان بال groove، هذا وين؟ بال canal. بال canal هنا نشوفها، هاي هي، ويجي يطلع يتفرع من ال nerve، من ال infraorbital nerve، داخل ال canal ويفوت من خلال ال bone. المن يغذي؟ يغذي لي ال two شنو؟ ال canine وال two incisor. خلينا نشوف. The anterior superior alveolar nerve originated from the infraorbital nerve, the infraorbital canal, passes through the maxilla and the anterior wall of the maxillary sinus and via the superior alveolar plexus supply the canine and incisor teeth. زين، هسه نجي الخارطة مالت ال upper jaw. ال molar من يغذيهم؟ Posterior superior. ال premolar من يغذيهم؟ ال middle. ال anterior المن يغذي؟ يغذي ال canine وال incisor. خلصنا، هذا التوزيع مالتهم صار بهيج طريقة. نقطة مهمة جدا قبل ما نغادر هذا المكان: هذول الثلاث فروع اللي هم ال posterior، middle وال anterior، قبل ما يروحون ل ال destination النهائية مالتهم، يعني المكان مالت التجهيز النهائية مالتهم بداخل ال maxillary sinus، بال wall مالت ال maxillary sinus، ثلاثتهم يشتركون في تكوين ضفيرة شو نسميها؟ Superior alveolar plexus. يعني ال posterior وال middle وال anterior ثلاثتهم يسوون هاي الضفيرة. من كملوا الضفيرة، من بعد الضفيرة يبدون يتفرعون ويروحون شنو؟ الى المناطق مالت التجهيز النهائية. يعني ال posterior طب ال superior alveolar، بعدين يطلع يغذي ال premolar. ال middle يفوت بال plexus، بعدين يغذي ال premolar. ال anterior يفوت بال plexus، بعدين يغذي ال canine وال incisor. زين، innervation of the gingivae. هنا هاي ال gingivae يراد لنا شويه شنو؟ يراد لنا شويه انتباه. Like the teeth, the gingivae are innervated by nerve that ultimately originate from the trigeminal nerve. بالنتيجة النهائية أيضا تغذية شنو؟ ال gingivae منين؟ من ال trigeminal nerve. Gingivae associated with the upper teeth is innervated by a branch main from the maxillary division of the trigeminal nerve. زين، gingivae on the buccal side of the upper teeth is innervated by the anterior, middle and superior and posterior superior alveolar nerve. The gingivae on the buccal side of the upper teeth is innervated by the anterior, middle, and posterior superior alveolar nerves, which also innervate the adjacent teeth. احنا قلنا فوق هذه هنا، قلنا من يغذي ال upper teeth؟ حسبناها، هذا ال posterior غذى ال molar، هذا ال middle غذى ال premolar، ما تبقى غذاهم ال anterior. طلع هسه حسب الحكي مالتنا مو هاي الثلاث فروع مو تغذي فقط ال teeth، وانما تغذي ال gingivae اللي موجوده بال buccal side. زين، بال lingual side او بال palatal side، يعني من الداخل جهه ال palate، من يغذيهم؟ يغذيهم ال nasopalatine والشنو؟ ال greater palatine. خلينا نشوف. Gingiva on the palatal lingual side of the same teeth is innervated by the nasopalatine and greater palatine nerve. The nasopalatine nerve innervates gingiva associated with incisor and canine teeth, while the greater palatine nerve supplies gingiva associated with the remaining. معناها شنو؟ معناها شنو؟ هنا نرجع للصورة بعد. ال posterior، middle and anterior superior alveolar nerve يغذون ال teeth ذولا من راس للراس. زين، وياهم ال gingivae مالت من؟ مالت ال buccal side، مالت المنطقة اللي شنو؟ باتجاه الخد وال lip. زين، باتجاه ال palate من اللي يغذيهم؟ يغذيهم فرعين اللي هم ال nasopalatine وال greater palatine. وطبيعي اثنيناتهم فروع من ال maxillary division of the trigeminal nerve. باعوا، ال nasopalatine المن يغذي؟ باعوا هنا الفكره، ال nasopalatine المن يغذي؟ هذا ال nasopalatine innervate gingiva associated with incisor and canine. ما تبقى شنو؟ من يغذي؟ يغذي ال greater palatine. بمعنى آخر، حتى تتسهل وتنحفظ، معناها بأنه ال nasopalatine يقوم مقام ال anterior وال middle superior alveolar nerve، okay؟ ال nasopalatine يقوم بمقام شنو؟ ال anterior superior alveolar nerve، anterior superior alveolar nerve، يعني يغذي ال canine والشنو؟ يغذي ال canine وال incisors. زين، ال greater palatine يقوم بمقام ال posterior وال middle، posterior وال middle. حتى نعيدها، بال palatal side مالت، يعني ال gingiva على ال palatal او ال lingual side تتقسم الى فرعين. من برا قسمناها الى ثلاث فروع، من جوا تتقسم الى فرعين فقط، greater palatine وال nasopalatine. ال nasopalatine يغذي ال canine والشنو؟ وال incisor الاثنين. ما تبقى ال molar وال premolar يقوم بواجبهم من هو؟ ال greater palatine. زين، نجي على اليمين، نجي على ال lower شنو؟ lower jaw. زين، with the lower teeth، gingiva associated with lower teeth is innervated by a branch of the mandibular division of the trigeminal nerve. Gingiva of the lower jaw associated with the buccal side of the incisor, canine and premolar teeth is innervated by the mental branch of the inferior alveolar nerve. Mental branch of the شنو؟ Of the شنو؟ Of the inferior alveolar nerve. باعوا مكانات incisor، canine and premolar. Incisor، canine وينها؟ خلينا نشوفها. هاي ال incisor، هاي ال canine، وهاي ال premolar. زين، هذه كلتها من يقوم بها؟ شنو اللي يقوم بها؟ شنو شو سميناه الفرع؟ شو سميناه؟ By mental branch of the inferior alveolar nerve. مفهومة؟ زين، هذه أول، هذه mental branch of the inferior alveolar nerve. ما تبقى منو يقوم به؟ ال buccal branch of the شنو؟ Of the شنو؟ Buccal، while that adjacent to the molar teeth innervated by the buccal nerve، which originate in the infratemporal fossa from the mandibular division of the trigeminal nerve. زين، gingiva adjacent to the lingual surface of all lower teeth is innervated by the lingual nerve. هذه من هاي لهناية كل يغذيها منو؟ Lingual nerve. Lingual nerve ايضا شنو هو؟ Branch من من؟ Branch من ال شنو؟ Branch من ال mandibular division of the trigeminal nerve. مفهوم الفكرة هسه؟ زين، هذه هنا شوفوا هاي الصورة. خلي احنا هاي ليش هيجي؟ خلي شوية نكبر هاي، نكبر الصورة هذه. نشوف هذه ال upper jaw، شوف ال palatal side مالت ال gingiva، nasopalatine قايم بالواجب المن؟ لل incisor وال canine. ما تبقى من يقوم بها؟ يقوم بها ال middle وال posterior. يعني شنو؟ المكانات اللي تتغذى بال middle وال posterior مغذية من هو؟ ال greater palatine. ذني ال premolar وال molar يغذيهم منو؟ ال greater palatine. ال gingiva اللي قريبة من شنو؟ ال incisor وال canine مغذيهم منو هو؟ مغذيهم ال nasopalatine. ماشي، هذه هنا مالت ال lower. هنا نشوف نفس الفكرة، هنا على البرة وعلى الجوة. على البرة، زين، نشوف شنو؟ ال mental مغذي ال incisor، canine وال premolar، ما تبقى مغذي ال buccal nerve. من الجانب الداخلي القريب من اللسان كلها متغذية من قبل ال lingual nerve. شكرا جزيلا.